zagrli me i tiho se privuci, da mi suzu ne vide. Oj, prvi poljubac davno zaboravljen, prvi denek ko zna gdje je, zagrli me i tiho ga zavuci. Da mi suzu ne vide. Evo, brat. A mogu ti reći da si se lijepo vali ovdje, pa, znaš? Pa normalno, vidi njega, dobar si mi, jebote, isti si, jebote. E, i ti isto. Pa otkud ti, jebote? Pa eto, bolan, bio na plaži pa rekao da svrati malo da pozdravi mesora da te vidi, nisam te vidi. A, bolan, jebote, ako ta bola neš doći, jebote. Ma kako neću doći, tati? A, prijatelja, moj, neka si mi došao, koliko ostaješ? Pa nemam ti pojma dok ne potjeraš. Sve ću te tjerat, nemoj zajebavati, nemoj šta tako. Šta ja znam, moj memo, možda ti nisi više stara bekrija ko prije, pa ti ne paše staro društvo. Ko nije, bola, šta ti ima, ja zadamo večeras, to ima da čeče alkohol. Memo, kaj ti to opet zafrkavaš goste? Ko bola zafrkavaš, ja viš ti bola. Da te upoznam, ovo ti je moj prijatelj školski iz Kaknja, Frenki, ovo je a Helena. A tako. Nisam ja mala, ja sam Helena. Dobar dan. Helena, kažeš? Znamo ti je neka vatrena, jel? Pa, mislim, ono, nije, ba, dobra je ona, razumiješ, ne ufati je tako da, razumiješ, slomčeš ti nju, ne skidaj se. A reci ti, meni jesi ti to malo, znaš? Ko ja, ma nisam ja to dadno, bolan, šta ti je, ma nisam ludo, šta ti je to, ćeš ti, bolan? Memo, ko ti je taj? Franki, bolan, Jaran, osnovna, srednja škola, kako sve završili, onda ode, on, dječe, Zagreb, ode studirat gore i ne javlja se, inače je šarmer veliki, znaš. E, a nisi niti bio loš svoje vrijeme, znaš. Nije bio loš, tati, ja sam sve ono iza tebe, što ti ostaviš, pa ono. Aj, nemoj zirati. Ko, nije bila u Kaknju da nije bila s njih, šta ti je, bolan? Šta, kakanjski Zoro osvetnik. Ništa, ajte njemu pokaži onaj sobu. Pokaži moj sam. Što ko bila, pa ti sobarca, bolan? Pa tvoj gost. Pusti me, idem, ajde, kaži ti, ajde. Uzmi tu to, možda te ja ponesem. Ne treba, ajde, pusti, ajde, ja ću. Joj, a gdje si? Nemoj me. Prvi poljubac davno zaboravljen, prvi dnevnik ko zna gdje je, zagrli me, tiho ga zavuči. Šta je sad reka doktor? Šta ti je reka doktor? Reka mi je doktor da vas se moram priznojit, da moram ovako leža par dana, ne smiješ šta radit. A dobro, Anđe moja, kako se možeš razboli usred ljeta? Pa to ja nikad nisam vidjet. A kako ti mene možeš pitat takvu pizdariju? Kako se neću razboli? Stojim tamo ka nika stvar, ka fikus tamo na roj recesiji, puntalo me, propuh me. Puntalo te, i ko će sad pazi na hotel? Ne mogu vjerovat da me to pitaš. Pa ne mogu vjerovat, tebe uopće nije brigaš. Šta se je ovdje mučim? Nego me sad pitaš ko će pazi na hotela, kako imaš dušu i srce me. A dobro, nije tako, je, brine se ja za tebe, jel? Normalno da se brine, nemoj mi ovdje kašljati. Ne brineš se ti. Nego ko će mi sad dole ove prima goste i to? Ništa, eno, pitaj Helenu, inako nema nikoga, neće se satrataj. Tako ću napraviti. Slušaj, Jok, samo sam te tila ovo reći. Nemoj misli da ti moš ajde neke pizdarije sad kad ja ovdje ležim, znaš. Ajde, ženo, Bože, kakve pizdarije, razumiješ, nemam ja vremena za zajebancu. Nemaš, jel, znaj ja tebe. Čim je okrene leđa, ti napreš niko sranje. Ma šta ću napraviti kad ti ovdje ležiš na katu, šta ću napraviti? Meni će Helena sve reći. Helena će ti reći, jel tvoja špijunka? Ona tebi kaže kaj ja prne na misi. Ona žena radi samo svoj posao. Dobro, jel ti šta triba, aj? Ne mi šta triba. Ništa, reci Helene, neka mi donese jednu limunadu. Ti mi nemoj ništa donosi, tebi ne vjerujem, ko zna štaš mi sa sutu unutra, aj. Limunadu, jel? Limunadu, Aj, dobro, aj, lipo, ozdravi, ajde. Dobit ćeš limunadu. Je, a ti pamet u glavu, jes me čuja. Ajde, vrago, šta ću ga napraviti? I molim te, neka bude s limunom. Dobar, ne, bit će skivijen, jebenti. Ti meni rekao kako ide posao. Posao? Pa ide posao, prijatelj moj. Ne, na to će još jedno. Ga, polako, kako bi treku. Ne žuri kako se to, nigdje. Pa eto. Ima turista ko komaraca, šta? Pa ima turista, prijatelj moj, ali nema ih ovdje kod nas. Nema. Kontaš, pa nema, bolam to. I da privuku te turiste treba imat neki sadržaj, kontaš. Ovdje znači, nema nikakve zabave, ničega. Nikakva zabava, prije ovdje imaš onu malu plažu, u svoju sobu, pogled na more i to ti od sve zabave. A gdje su ona vremena kad si mogao je bava šabica na svakom čošku? Gdje su, bolam, sad imaš samo one Čehe, bolam, dođu u pašteta, paradajzi, to ti je to. Jebo, Čehe i njihovu paštetu. Jebo, Čehe, da si neko ne stigao. Nego, ti meni, Pajdu, kako ti stojiš s onim starima? Nemam ti, matrem za posud, ma ne to, nego mislim na ovo, nemoj se praviti luca. A to? Pa to.
Pa je, šta mislim, dobro je. Dobro je, a? Dobro, matere, mislim, dobro, ono, dobro. Bio si Meraklija i ostao Meraklija, šta je? Pa je, majko, hvala, i nisam dobro. Šta je bilo, šta je? Imaš neki problema? Imam to problema, malo sam disponalo s funkcijom to, malo, znaš, ono, malo, kako šta ti se, reku? Šta? Mlitava čuna, ne diže se baš, a? Tiše, bolan, ću njega. Pa šta je, nema nikoga, šta se? Nema nikoga, jebote, mogu ja, razumiješ, da. Ono? Ajde, ko da briga nekog šta s tebi ne diže. Ajde, nemoj zeba. Ma nemoj, pa vidi njega. Dobro, ajde, šta sad? Ovdje bolan i zidovi imaju uši, sti normalno. Ajde. A ja. Šta ću se? Nego, pomoć tebi tvoj Aran Franki. Nemoj, matere, ti i meni sad čekaj to ništa pomagaj. Čekaj me, pričkaj me tu, sad ću doći. Čeći, bolan. Evo me odmah, čekaj tu. E, moj Franki, ne bre, tu pomoć. Mi Pamela Anderson. Šta je? Šta pazite radiš ti šefe. Ode? Šta radiš ti na recepciji? Di ona mrci na Memo? Ja radim, a Memo je u restoranu, pije. U restoranu? Sidi sam i pije, jel? A ne, nije sam. Došao me neki friend iz Kaknja, pa onda sad njih dvoje tam lijepo sjede, piju i priče, ne? Lijepo. A ko će to plati? Pa taj friend, vajda. Došli je svi mi, znam u sobu. Znači imaš ovdje, jel? Pa zgleda ko da bi mogli imati. A onda je to dobro, to je dobro. I dobro je da ti malo tu budeš, da dočekuješ gosta. A dobro je to za koga? Za koga? Za posa. Ti banane šta ličiš, razumiš? E, onog Memu kad neko vidi, odmah pobigne, ča. A hvala vam, šefe, na komplimentu. E. Recite mi, jel to ima kakve veze s tim kaj šefica je rekla da ja držim tu i pazim sve kaj se događa u hotelu? E, mala moja, mala moja, ako ti je ona šefica, a šta sam ti onda ja? Šef? E, sad to ponovi još jedno, ja sam ti... Šef. E, i tako ćeš lipo biti tu, na recepciji, nemoj mi mrda nikud. E. Razumijem, šefe. E, nemoj zajebavar. Ne zafrkavam. I napravit ćeš jednu limunadu i odnićeš gore Anđi u kreve. Dobro, a kako da je odbesim kad sam mi rekla da se ne smije mrdnut od tuta? Joj, poždara mi mozak, razumijem. Toliko možeš napraviti, ja ti dopušta, napravi limunadu, ne skreve, aj. Razumijem, šefe. E, razumit ćeš ti. Hvala, šefe. Molim. Dženja, šefe! Sad to čujem da imate skup kakanjaca danas, a? Šta je, sto ti sad onaj duhovit malo, jel ne, pa malo zajebavaš, a? Dobro, šta će taj tvoj gliptere ostaviti bar koju u paru razvije ovdje u hotela? Pa ostavit će koji svaki drugi jeboga ti, bosanac, nije Rockefeller. Jeli, šta je, proda kravu pa je došao na more, a? Proda kravu, ali će ovdje potrošiti, nije Čeh, razumiješ, takav je, šta je? Hej, jebo, ti, da ti nije bilo Anđe, još bi jako na magarcu i evo na... Pačija govna. Aj, šta se ti napali, aj, lipo smo se iščastili. Daj malo te rakije. Ovo, kad si ti prvi počeo, je. Aj, prvi počeo, aj. Aj, šta ćemo danas? Što, šta je danas? Pa ništa nije danas, ali Anđa gore leži, ne smije se micat, razumiješ? Pa sam mislio malo da napravimo neku akciju, he. Šta je njoj? Šta je njoj, prelađena, ne može usta. A jeli, pa jesi ti već imaš neki plan ili šta? Ka, ja sam malo mislio, pogledao ove švabice... Čehinje, jel to po crno dije, šta je, razumim, malo navata se toga, razumiš? To bi mogli, ja. A šta je sa Helenom? A Helenu ćemo staviti ovdje na recepciju, ne smije mrda odatle, razumiš? A ja, ne mogu ja. Zašto sad ti ne možeš? Pa ne mogu, zato što mi je došao Jaran, ne mogu njega sa ovog ostati. A bože moj, povest ćemo i njega sa sobom, aj. Pa ja, Fraus, šta nek ide, ne smije tano, Fraus. Šta će ovdje sidi ka krava, razumiš, sa u hotelu? A šta ti? Pa normalno. A ja, sad će on doći, sad će ga, samo odšao me nešto donijeti sobi. Ajde, tamo malo da ispijemo rakice, ajde. Pa je živio. Aj. Dobra. Guten Tag. Dobar dan. Dobar dan. Pa šta ima, šta se radi, kako ide? Ide, hvala na pitanju. E, jesi ti čula onaj novi vic? E, ne, nisam. Koji novi vic? Onaj kad Fata dobije hemoroide. Da, i? E, dobila ti Fata hemoroide i sad dođe ona kod doktora i doktor je kaže da uzme talog od kafe i da s time namaže guzicu. S talogom od kave? Da. Uh-huh. E, i dođe ti ona kući i namaže se ona time guzicu. I? I čekaj, Bona, što si tako nestrpljiva? Dakle, maže se ona tako par dana i sad pozove ona Muju da ga pita da vidi jel ima kakvih promjena. I jel ima promjena? I gleda Muja
I šta vidi? Sad Fata već nestrpljiva lagano ko ti. Fata nestrpljiva i pita ga, Mujo, ti vidiš šta? Kao, jel vidiš šta, ali ima kakve promjene. I kaže, Mujo, gleda, gleda, onako gleda u guzicu, onako škilji, kaže, vidim put, vidim svjetlu budućnost, vidim poslovni uspjeh, vidim ljubav. Jel dobar, a? Ajde, dobar je, da. Ajde, sam barem probio led, ako ništa drugo. Nisi probio led, samo ti je vid smiješan. Aha. Dobro, čeka me Memo tamo, a ja ću navratit poslije, pa ti ispričam još koji, može? Aj. A? O, dobra, dobra. Iznaš je baš če. Evo. Jeste. O, to evo. To, o čem si ti priča. Evo, da te poznam, Franki, moj jaran, skakne je Macola, šef. Drago mi je Macola, Puno sam čuo vam. Mogu si vidjeti šta si čuo od ove budale. Nemoj, zeda, ja o tebi govorim sve najbolje, sve naj. Ovo ti je spas za tebe, moj jaran. Djeva, šta je ovo, prijatelj? Šta je vriča, šta će bi? Če vriča, bolan, dobro, pitam šta je šta. Da, ovo ti je Viagra dječja igra, vjeruj. A jeli, jel ti tome misliš nešto privest, a? Pa da će Bog, da će Bog. Šta je unutra neke tablete, šta? E, to ti je prvoklasni čaj jedne babe iz čajnića. Čuj, čaj? Šta sam ja govorio, ba da je prirodno i uvijek najbolje. A to, znači, brate mili, to kad popiješ, moći s njim podići auto i promijeniti gumu. Jel, majke ti moje, pa vidiš? Daj da to isprobam, a? Slušaj, ja bi probao, a? A i ti bi probao, šta je da i ti već počinjene godine stizak, ajde, a? Ajde, naprda, ajde, spusti me. Prva kandidata, vas da, bolim. Ništa prije. Moram, A da mi skuvamo svakom po šoli, da mi fino krenemo u akciju, a? Šta kažeš? To bi bilo dobro. Samo gori mi je anđao, mi leži, razumiješ, u krevetu, morat ću nešto smisliti. Reću da ide na ribanje. Jel? A šta ćemo s Elenom, ona će znat gdje se otišu. Ništa, ajte vas dvojca, ja ću malo pričati i pa možda me malo propusti bliže sebi, znaš. Ko, Elena? Ja, da mi je sam vid da neko nju kroz ruke propusti. Ajde, biže čama, ko bi to propušta? Hovam, kakva je ona nakaba, nikom ne da ništa. Ma kaj je, Anđo, ajde. Ja. Samo laprda, ništa. Uba na suho već djeluje, matere, daj, možda da se skuhaba. Daj da se pripremi. Uzmi jedan vako malo, pregrizi. Ja te lovi, a? Diš kako je, sam si ovo nabro, bolan. Ja, babe. Dobre, to... Oče, kao neki trancira, znaš. Jel ne, ostiš nema krvarenje neko. Krvarenje. Ovo, kako se kažu, kad cirkulacija radi, ba. To. Tiš kako miršimo na to, matre, pogledaj. Ali ja razmišljam da se još s ovim izmasira, razumiješ, to će biti puška. Ko? Sijel, Franke, hoće nam ovo zaporiti. Ajde. Da? Dobar dan, šefice. O, ti si Helena duša. Evo malo vitaminčića C za vas. A još jedino u tebe mogu imat povjerenja. Ajde, šefice, pa znate da vas mi svi volimo. Ajde, nemoj mi priče kada ja ne znam pravu sliku stvari. Ajde, molim te. Dobro, a jel imate još temperaturu? A kiselo li ovo, majke ti mile? A mora biti kiselo, šefice. A imam još fibru. Jel ti vidiš koja sam ja pegula? Jel ti to vidiš? Usri lita mene punta. To se samo meni more dogoditi. Ma dobro, evo još par dana i vi ste spremni za nove radne pobjede. A di on je moj, majke ti, a? Šta radi? A u restoranu je s Memom i s nekim njegovim prijateljem iz Kaknja. Prijatelje? Ma da, neki Frenki iz Kaknja, prijatelj od Meme. Kako je to ime, gospe, moja nikad nisam čula. Frank iz Kaknja. Pa ne znam, ja možda mu je to neki nadimak, kaj bi ja... A reci ti meni, šta oni rade, a? Piju i pričaju pizdarije, kaj bi delali, muški ko muški. A. Meni, ja ništa, popiću ovo poslije, aj. Dajte. Doviđenja, šefice. Ajde, moja Helena, bok. I sve pazi, znaš, sad si ti tu glavna, e. Katastrofa. Jebi ga, ne miriš se ti baš najbolje, ali zato ti je učinak siguran. Čekaj, ti kažeš kad se popiješ ovdje ovog čaja da on stoji ko... Ko avion. Nemoj zezati. Ko raket. Onda će tebi Macola pokazati kako se švabice love. Ti ćeš me pokazati, bolan, Memo, Sanja, švabice ove mlade, već noćima, bolan, sve mi govori. Memo, špric mi, anj. Zve, majke moje, ozmijete kada. Kada kakve mlade, vidi se da si tupan. Ne treba mlade, nego evo 40. To je najbolje, kad te to uvati u centrifugu. Dobro si rekao u centrifugu, izgleda je ko bubanj od mašine. Sada će ta, fatar bolan. Gledaj to. Pusti me sad na krovat. Da ti nama nisi ništa uvali, a?
Pa vidit ćeš kasno. Šta je ovo ovako okusa, bolan, kod nas noge u njemu bolanci, šta je ovo bolan? Ko maništra moje pokojne babe, ajme. Šta, što ti ne piješ malo? A me ne treba. A tebi ne treba, ne, a šta ga onda nosiš, šta se ovak ti ne treba? Pa zato što, eto, za svaki slučaj. Jel, šta će svaki slučaj? Pa šta ja znam, ako znam da će akcija potrajati dugo u noć, a ja umoran, onda dobro dođe, da. Dobro, mi mogu zadat sad u akciju, a? Pa jel tebi šta, jel te udara? Ja ništa ne osjetim. Jel? Malo je možda ko uši mi onaj zvižde. A tebi uši zvižda od rođenja, ili ti od rakije? A jel? Ja sam šefice. A ne, ne, nema ništa novo. Oni su još uvijek u restoranu, da. A piju. Dobro. Dobro, budemo rekla to. Tenja. Bože, koja luda kuća. Cijelo vrijeme me izluđuju. Ben, ti ne veru, a? Pa prvi put ga vidi iznad trbuva. Kada mi je 20 godina. Čuo, hvala ti, Brinki, jedan si pravi. Jeste zadovoljni? Ja, nisam zadovoljan. Ja, da, zadovoljan, ja sam Kapolo 13, razumiješ? Ko? Saka se skinjemo, volan tamo po plaži. Ko, Jadran će se iseliti cijeli, volan, kad se pojavimo nazad. Pogledaj ti. Pa to ne, ja ne znam li kad bilo ovako, šta je? Da ovo nije najgluvo, bilo je kakva bolest bila, šta je? Ma kakva bolest, živila je akulacija! Nije ba akulacija, ona! Erekcija, požurija je ono, Spremni ste, ali sad morate, mislim, naći, di ćete ga... Zadat, jel? Je. Pa to... Idemo sa redom, disko, kupanje, ovo ono. Disko, kad dođemo kod njih šlobic, ovaj kažemo, hajde, turni ono muzika, čekaj, sad sam se sitio. Šta se si? Ma Helena je na recepciji, kako ćemo proći kad nje ovako još je svašta će pas na pamet, ajde. Pa šta da radimo sad, šta ćemo sad onda? Ali mogu se zdržat majke. Slušaj, imam ja plan, imam plan. Kakav plan, požurimo. Uzmemo šugamane, prebacimo preko jarbola i kaj idemo na kupanje. Anđe, što, bravo. Evo da počnete donesati šalicu čaja, trebaš probati. A nije li to gospod Vic i njegovi prijatelji? Kakav je to čaj? Pravi domaći, probaj. Helena, jel me ko traži, jel me ko zva, jel me ko triva? Ne, nije šefe. Ne. Jel mene neko zvao, jel mene neko tražio, mene neko treba, a? Ne, ko bi tebe tražio? Šta, ko mene, pa da malo razmisli, možda neko bio, pa ti se ne možeš sjetiti, a? A, dobar je ovaj čaj. Jel da je dobar? Da. Ne, nije te niko tražil, a kaj si tak nervozan, se ti napili ili kaj ti je? Ma nisu napili, nego malo sam nakon, ono. Kaj će vam ti ručnici? Šta će, najdemo malo, baj se umore, ili uži najdemo na noćno kupanje. Na noćno kupanje, tu nosite. Na noćno kupanje, bogat. Šta je to, ti nikad nisi bila na noćnom kupanju, nisi nikad malo zadavala. Pa bila sam, ali. Šta li, mame da. Bila. Nije mi do zajebancije, nego kad me neko zove, da me nema, da će doći sutra. Tako, ajde. Dobro, šefe, šefica je malo prije zvala i rekla je kad vas vidim da vam velim da otiđete odmah gore kod nje. Nisam shvatio. Dobro, šefe, šefica je, šta je bilo? Šefica je zvala i rekla da vas hitno treba. Di sad jebenio je? Ništa, ide ja gore, ti pričekaj, ja ću brzo odmah. A ime je meni, skoro sam ga slomio. Ali nemoj odlaze, da. Nego što ti da ja tebi jedan vic ispričam, a? Gle, ti njega s tim vicevima, ajde. Šta je, šta sad? Bili ti moje kada se ušao? Gdje si, joke, bemu mater, pa pol ure te već zovem. Eto me, evo me, tu eto sam, šta je, doli smo malo pili čaj, razgovarali. Pa je, rekla meni Helena kako ste vi pili čaj, ajde molite. Dobro, ženo, šta baljezgaš, ide sa trizan ka riba, razumiš, šta je? Šta držiš tupi, znari, od ručnika oko sebe, a, šta ti? Idemo, memo, ja idemo na noćno kupanje, razumiš, cijeli dan radimo, sad bi se malo okupali, Nemoj molit, ajde ti meni, joke, lipo, priznaješ, šta opet mutiš, a? Dobro, reci mi, jesi ti mene zvala ovdje da me zajebavaš ili ćeš me nešto tribat, šta je? Pitate lipo šta držiš taj ručnik, ali si gol ispod njega, majke ti. Ma šta te brige, ide na noćno kupanje, ajde. Ma reci mi lipo šta mutiš, a? Nisi normalna, ajde ja ću, ajde. Ajme, meni ovo me odmah iritira, ma joke! Šta je vidio? Evo je, evo. Ajme lipo, se lezi, ajde. Evo, šta ću se lipo, reći, ubit ćeš me, ti ćeš me ubi niko drugi. Ajde, lipo se ušuška, ne mogu se saginja, ženo, može, ajde. Mene boli, on se ne more saginja, jebem u mater, pogledaj ovo.
splava, Frenki, kako će to djelovat na nju? Mislim, nema ona onu stvar. Pa nema veze, djelovat će malo drugačije, ali ništa ti ne brini. Jel? Je. Dobar ti ovaj čaj. Jel da je dobar? Super je. A Memo, daj ti me reci, zakaj ti nosiš taj bručnik, mislim, izgledaš kao da si se popišao. Pa, skoro da i jesam, ja. Hoš ti ispričati još koji vic? Hoću, ali malo kasnije. Znaš ti, ko žena ti to djelo je skoro pa isti tren. Nemoj zezati. Pa da, i nama bola da imamo da ponesemo još koji ja, da možemo da ženama na plaži. Jebi ga, nema više, potrošili se. Jel, ej, pa jebi ga. Ajde, Memo, ajde, moća. Ajde, ja tebe čekam, stoli, bježi, Franki, da me najebiš. Elena, i pazi mi na recepciju, nema mi se zajebava, razumiš? Hoću, šefe, a vi pazite da se ne utopite. Ma neće, ja se mi utopio. Imamo mi jarbol dobar. Ajde, halo, Fräulein, čekaj. Kakav je čar, dobar? Odličan je. A ti super pričaš, vice, ja se cijeli dan smijem. Jel, možda ti još ispričam koji? Pa, hajde. Ali imam ja ideju. Mogu bi doći tu iza pa mi ga fino šapnut na uho. Pa mogu ti ja šapnut na uho, nije problem. Aj. Evo ti ga sad. A to je sigurno moja šefica. Pa koji je njen problem, majke? Pa njen ti problem taj kaj njoj niko ne priča viceve. Dobro, što se javite? Ne. Halo? Ja sam šefice, da. Pa malo sam zaspala. Koliko je sati? 3. Ne mogu sad razgovarat, budem vam se javila kasnije. Oni su u restoranu, piju, da. Njenja. Kaj se dogodilo? Kako to misliš? Kaj mi... Da, mi. Nekoliko puta. Ne. Mhm. Da. Dobro, aj ti sad meni reci kak se to dogodilo. Šta, kako to misliš? Kak sam ja pristala na to, kak? Čekaj, ako se ja dobro sjećam, mislim da je situacija bila malo obrnuta. Molim? Mislim da sam ja bio taj koji trebao pristati ili ne. Molim? Čekaj, si ti mene napala tamo iza one svoje blagajne, jel' tako? Ja tebe napala? Pa jel' jest ili nije? Ne, nisam. Ne? Ne. A, nemaš šanse. Ne sjećaš se, jel'? Ne, nisam, ne sjećam. Dobra, čekaj, zašto mene optužuješ ako se ne sjećaš, aj? Pa, zato kaj si ti muško, a muškarci su uvijek krivi za sve, eto. Ma nemo, ja sam kriv zato što sam muško, jel'? Da. A, ja sam kriv zato što se nisam branio kad si ti mene napala tamo. Ti se nisi... Ti, ko je tu koga napao, ha? Ko? Ti mene, ti si mene ja napala. Ja tebe napala. Glavo, ti mene napala, da. Tamo ne, su one blagajne, ne, da. Ne, lažeš. Hoćeš mi šapot nešto na uho, kao. Lažeš. Lažem, jel? Da. Dobro, aj ti, molim te, evo, reci ti meni kako je bilo. Ajde. Zvonio je telefon i ja se nisam mogla javiti i... I? I? I... Aj, molim te, aj reci mi jednu stvar, molim te. Jesi bar malo uživao? I da jesam, ne bi ti rekla. A znači jesi? Ne, to nisam ja rekla. Dobro, nisi rekla ni da nisi. Ti si stvarno nemoguće. A jel se i to odnosi na moje prikazano mječe za recepcije? Zucni još jednu i nećeš dočekat jutro. Da, Bog, da ova ljubav vječito trajala i da nikad ne dođe jutro. S Bogom ljubavi! Jedno ćemo ti i ja gologuzi trčat po mjesečini. Gdje črlija vjetrić mio, plavušu sam bajnu snio. Zveže ti ploča. Ajme, šta se ti dereš u uru, ko budala? Kako zazretan bio. Vidi ti ko se vratio, vidi. Sam ti rekao da prestaneš. Pa dobro, vratili smo se, šta je bilo noćno kupanje, obali vrati sa svojim redovnim poslovnim aktivnostima. Aj, muči, da vidim, šefe, nije vam se baš dopalo noćno kupanje. Ali se vidi, ja. E, pa nije baš bilo nešto, jel, malo boli sve. Pa nije slana voda za svakog. Nije. A tebi se dopalo, ha? Nije se dopalo, mene je bilo super. Ne, ja sam to sad iskusio i ja od sad mijenjam svoj način života i novi režim uvodim. Kakav ti to režim uvodiš? Novi režim, to je fino, nema više da odim poslije poslije spavanja, kakvi vane, nego Memo zada ovdje na starakije čaj
I onda ide na noćno kupanje, odradi ga i vrati se spavati. A kako si ti pametan, pravi genij. Ko nisam, Balan, ja. Aj, genijalac, marš u restoran. Ajde, ajde. Čekaj, Bola, što me nešto ovdje. Nešto mi... Vidiš ti, si meni... ti bio umor u trpe naša, ajde. Balan, jeboj ti, meni iskočija, vidi ga. Opoš. Pa vidi ko se to vratio, a? Lenki, hvala ti, prijatelj. Pa jesam li ti ja rekao da valja, a? Kralj si, majke moje, kralj. Sam ti rekao. Svaka čast. Aj, mi lipi, Bože. Evo će mi jednu rakicu, a? Ajde, daj, brzo. Šta je, šefe, ti im baš i ne izlaš nešto zadovoljno? Ajme, oči su mi ispale, razumiješ, skoro sam sam sebe izubiljaraš. Aj, nemoguće, pa čaj djeluje, šta nije? Djeluje čaj, prijatelju, ali ne djeluje macola. E, moj prijatelj, pa da si ti njega vidio. Taj nije mogao švabice iz Bartone od 76 godina, kamo li što... Ajde, Lila, prdaj, nije 76, nego 46. I šta ja, muka je glupačara, znači sve, sve rekao i onda je ona utekla, budala, ne zna šta je propustila. E, pa to se treba njoj objasniti, pričati meni. E, ali sad je to malo nezgodno, znaš. Mislim, moglo bi se to odužiti s obzirom da nisi konzumirao, Bog zna kad će to splasnuti. Čekaj, reka si 6 uri, to je još po ure i... Pa je, 6 sati ili ranije, ako konzumiraš. Ali ako ne konzumiraš, onda bi se stvarno moglo odužiti. E, onda ću umrit, majko, moja, umriću. Umriću, Boga. Pa nećeš umrije, boj, jel ti ima žen? Jel žena fino potpisala ugovor kad je s tobom bila stala da mora ispunjava sve tvoje bračne dužnosti, tako? E, moja lipa, Anđa. Tako, e, znači, vidiš, Anđa. Ima ženu, brate. Ima ja ženu moju, Anđu, lipu, ja ću ga sad odmah zadat. Već ja sad, vidiš šta je. Dobar ti vam, cola. Ja šta je, šef, jel mogu ja sad iš na spavanje? Ma možeš, kako ne bi mogla, nego jesi ti šta obavila, a? Kaj? E, šta, jesi ga zadala, a? Koga? Šta, koga? Pa onaj čaj, razumiješ, onaj čaj za potenciju. I nemoj da me olajavaš više pre Anđom, jer ću ja reći šta si ti noćas napravila, razumiješ? A nisam ja niš napravila, šefe, ne. Ajde, muči, pogledaj, čaj diluje samo tako. Čaj znači, čaj! Kažem ja njoj, ih bin Mensur, Memo, znaš, kaže ona meni, ih bin Klaudija, Klada, Viti, ja Klada, i mi usmijeh, ono, treba ima 2 zlatna zuba. Nemoj me zemati. Mike, ali je zato dobra. Dobra. Tijelo, ima tange, one 2 špalje, ima savako. Da, da, da. Ne bi vjerovao, opo crna skroz. Eto, to ti je hvala za čaj, a ovo ti je bila kompenzacija za noćno kupanje. Tako da znaš, a stvari sam ti fino bacila u more, tak da se i one malo properu. Poslije ih fino idi potražit, a Memo će ti dati masku za plivanje. Bok! Ivo, jedan sam ja tebi rekao da ti moraš pazi s kim čaj piješ. Pa pusti to sad, Bolas. Što s tobom, Herman? Majke ti, šta je ona normalna? Rekao sam ja, ko nju zbari svaka buča. Šta ću sad? Už čaj da ti zapuniš. Sto ti? A ko bi bija? A dobro, di silo noć, toko jedna. Došao sam, bra, konzumirat. Ma ti ćeš, ko si popizija, kako ćeš ga na jampu konzumirat? Aj, ovo, dođe, Anđe moja. Aj, juke, ma što ti je to, majko moja mila, šta je to, juke? A šta bi bilo, Bože moj? Meni, a šta bi bilo? Ma što se sad guraš od jedan? Ma ne guram se ja, nego on se gura. Se... Ajme, juke, koliki ti je bogati, šta ti je to, nisam navikla na to. Dođi, dođi, Anđe, malo bliže vodi. E, sad ću te ja priznoj lipo, eli? Ma šta ćeš me priznoj, doktor mi je reka već da se priznojim. E, pa to ću ja i napravit sad, aj. Ma di se guraš, jesi ti normalna? A di se guram, Bože moj, di se svi guraju, jel? Moja mila, meni majko nisam navikla. Radi ovi. Radi. Podmaži ga malo. A čim da ga podmažem? Oj, sad bi ti rekao. Dobro, šta ga nosiš sa sobom ako tebi to ne triba? Aj, mi što je bio, isto me vlatila ovi smih od ovih. Onda će tebi macola pokazati kako se love mlade i stare i ovake. A ti da bi meni rekao mlade. Pa da, još će se morati. Skoto sam. Što se mene tiče? Kak je to sve? Nisi izjebana. Ako se ja smijem. Ako kuš, kak
kak je to? Kad se mrdaš, ne mogu pogoditi. Bogati, kak je to seks ako se smiri?